Taito wase 2 tikina e 11. Ni sa rairai na loloma ni Kalou, o koya sa vu ni bula vei ira kece ga na tamata. Ni sa bula vinaka na turaga, kemuni na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na lalai, ko ni sema tiko mai ena yakavi nikua ena vatavata ni noda veitalanoa kei na vatavata ni matavola. Au vakabauta ni o ni duavata kei au ena marau levu ni lomada ena kena vakavotukanataki tiko na nona loloma levu na Kalou ki na noda bula, rawa kina vei keda meda mai sota vata ena vatavata ni noda mai veitalanoataka ka vulica na noda vosa ni Kalou ena yakavi nikua, me vaka sa vakayacori tiko oti tiko yani ena vica na macawa sa oti. E noqu na kalougata meu vakaitavi na noqu veikidavaki ena yakavi nikua vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua. Taumada, au vinakata meu kidavaki koya e tikotiko vakaturaga mai lomalagi, kidavaki koya na lewe tolu vakalou, na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Au via kidavaki ira tale ga na agilosi yalo savasava era tu vakavolivolita tiko na ivatavata ni noda veitalanoa ena yakavi nikua. E nona itatau na Kalou vei ira na agilosi me ra dau maroroi keda ka da vakavinavinaka ni da bula tiko nikua ena nona veitaqomaki ka na nona veimaroroi na noda agilosi. Au vinakata meu kidavaki koya na noda qasenivuli, Master Navi, ena yakavi nikua. Au via kidavaki kemuni kei na nomuni matavuvale ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni solia tiko vei kemuni na bula vinaka me rawa kina ni tomani tiko na itavi e sa kacivi kemuni kina na Kalou. Keimami sa vakabauta ka vakanuinui ni na vakayagataki kemuni na Kalou ena veivanua kece ga o ni na lako kina. Sega ni guilecava meu kidavaki koya na italatala ni soqosoqo lotu vakaviti e Okaladi, Pastor Temo, kei na nomuni matavuvale. E via kidavaki kemudrau tale ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi nikua. Au via kidavaki ira na noda na wekada vakayago vakayalo era sema tiko mai ena matavola. Vei kemuni na sema tiko mai ena vatavata ni veitalanoa ena yakavi nikua, au via kidavaki kemuni tale ga. Kau vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena nomuni vakatikitikitaki kemuni mo ni mai duavata kei keimami na Okaladi vakaviti ena kena mai vulici tiko na nona vosa bula na Kalou ena yakavi nikua. Au via kidavaki iratou na dau sema tiko mai na veiyakavi, o ratou na Morarama mai, o ratou na vuvale Digital Evangelism, kei ira na mataveiwekani era sema tiko mai e Vuna, Taveuni. Au via kidavaki kemudou ena yakavi nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava meu kidavaki ira na lewe ni soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu na nomuni gu ena kena qaravi tiko na itavi, ka nanumi me dua kina na noda mai sota ena gauna vakaoqo me rawa ni vukei kina na noda bula na kena vulici na vosa ni Kalou, me rawa ni da vakatakatai tiko ena noda bula tiko ena gauna eda sotava tiko ena gauna nikua. Au via kidavaki iratou na matavuvale na Vunigasau. Keitou via vakavinavinakataki kemudou na matavuvale ena nomudou solia nomudou gauna. Kevaka sega o kemudou, ena sega ni mocokona na neimami na mai vakarogoca tiko na vuli ena veiyakavi sa oti yani kei na yakavi nikua. Na nomudou vakaitavitaki kemudou tiko, keitou via vakidavaki kemudou tiko na matavuvale. Vinaka vakalevu na igu kei na qaravi tiko na itavi me baleta na noda Kalou levu oqo. Ni mani tiko na veiwekani o ni sema tiko mai ena ivatavata oqo, kei kemuni na veiwekani o ni sema tiko ena matavola. Au tauca tiko e dua na vosa ni veikidavaki vei kemuni ena yakavi nikua, sa vaka toka ya na kena levu. Au sa kerei iratou na communication ke rawa ni dua na sere ni se bera ni dua na masu. Vinaka. Sega e kauwai e vuravura. Ia, sa vinaka, vinaka vakalevu na sere. Kerea na kena gauna oqo meda sa qarava kina na noda Kalou ena masu. Kerea meda, me lolou sobu na uluda. Meda sa masu mada. Oi kemuni na Tamai keimami vakalomalagi. Oi kemuni na Kalou kaukauwa. Oi kemuni na Kalou ko ni sa bulia na veika kece ga. Tamai keimami, keimami sa vakarokoroko saka yani ki vei kemuni ena tiki ni gauna cecere oqo. Keimami mai vakacuva ulu ki vei kemuni ena neimami vinakata me keimami mai sorovaka na neimami bula ki vei kemuni na Kalou. Tamai keimami vakalomalagi, e vakarokorokotaki saka tiko na yacamuni, me yaco mai na nomuni lewa ki vei keimami. Vei kemuni na Kalou ko ni veibuli taumada, ko ni bulia na lomalagi kei na vuravura, ko ni bulia na tamata me ucui kemuni ka itovo vata kei kemuni. Ni keimami vakasamataka na neimami bula na Kalou kei na nomuni vosa ni veibuli, e luvuca na yalo i keimami na neimami itovo. E luvuca na yalo i keimami ni keimami sega ni rogoca ka muria na nomuni vosa na Kalou. Keimami vakayacora tu ga na veika keimami lewa ena nomuni vuravura oqo. Keimami sega ni vakayacora na veika ko ni sa tukuna ki vei keimami ena nomuni vosa ni veibuli me keimami ucui kemuni, keimami tovo vata kei kemuni na Kalou. Sa Turaga, keimami vakavinavinaka ni keimami vakalou tiko ki na dua na Kalou dau loloma, na Kalou e dau veikauwaitaki, na Kalou e dau veituberi. Ia keimami kila na Kalou ni keimami lomani tiko mai vei kemuni. Ko ni solia mai kina na Luvemuni me lako sobu mai ki vei keimami, me mai mate ena kauveilatai, me rawa ni bokoci kina na neimami valavala ca, me rawa ni keimami saga me keimami muri kemuni, ka me rawa ni keimami sema vata kei kemuni na Kalou. Se Turaga, oqo na neimami masu keimami sa mai cabora tiko ki vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Keimami mai masulaka tiko na nodra bula kece sara o ira era vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, kei ira era sema tiko mai ena vatavata ni veitalanoa ena yakavi vinaka edaidai, me na mai veitalanoataki kina na lagilagi ni Kalou, me laveti cake tiko kina na yaca ni Kalou, na Kalou cecere, na Kalou duabau, na Kalou ko ni sa bula ga vakaikemuni. Ko i kemuni na Kalou ko ni sa tekivuna, ko ni na tinia tale ga. Ko i kemuni, sega ni dua na Kalou ena bula e liu vei kemuni, ka sega tale ga na Kalou ena bula muri kemuni. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami vakalou tiko ki vei kemuni na Kalou. Ia keimami sa mai tataunaka tiko na neimami bula, a me rawa ni ko ni sa vakalougatataki keimami tiko na neimami lakolako tiko ena ilakolako oqo na Kalou. E lakolako dredre ki vei keimami. Ia keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni ko ni vakarawarawataka vei keimami na veika kece sara keimami gadreva. Ia keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni na yakavi vinaka edaidai. Ni keimami sa vakalougatataki tiko keimami na vakarorogo tiko i ke na vanua Aotearoa, vakakina o ira na wekai keimami era tiko mai na neimami vanua lomani ko Viti, ira na tiko mai Australia kei na veivanua tale eso ena vuravura oqo era vakarorogo tiko mai, me sa neimami vata tiko na nomuni loloma, me sa neimami vata tiko na nomuni veivakalougatataki, me rawa ni keimami rawata kina na veika sa vaka na lomamuni na Kalou. E sega ni guileca i ke na bula na nomuni talai. E qarava tiko na taba ni were e Otahuhu vakaviti, vakakina e Otahuhu vakavavalagi, vakakina e Otahuhu vakaIdia na Kalou. Oqo na icolacola levu e mai colata tiko na Kalou na nomuni tamata. Ia keimami sa vakavinavinaka tiko ki vei kemuni ni soli tiko vua na bula, soli tiko vua na kaukauwa, ka me rawa ni qarava tiko na nona itavi me vaka na nomuni veikacivi. Sega ni guileca i ke na bula ni nomuni tamata e mai vakaitavi tiko ki vei keimami ena vatavata ni veivosaki oqo, na veitalanoa keimami na mai vakayacora na yakavi vinaka daidai. Neimami itatau na Kalou me na lomani tiko ena loa ni matamuni na Kalou, ga me rawa ni mai vakayacora na nona itavi me vaka na nomuni lewa ki vei keimami na Kalou. Mai veivakabulabulataki tiko ena vuku ni neimami sa mai tu ena bula e sega ni toso rawa ki liu, ena vuku ni mate sa mai veitauvi tiko. Ia keimami kerei kemuni na Kalou ni yalovinaka, vakalougatataki koya ni solia tiko vua na kaukauwa me rawa ni mai keimami veitalanoataka na nomuni loloma levu kei na nomuni kaukauwa na Kalou. Me neimami vata tiko na nomuni veivakalougatataki na Kalou. Keimami sa tataunaka tale ga vei kemuni na neimami caka cala e matamuni. E bini ka sauru tu na neimami valavala ca vei kemuni na Kalou. Ia keimami sa kerei kemuni na Kalou ni yalovinaka, ni vakasavasavataki keimami, me rawa ni keimami dodonu tiko ka dina tiko e matamuni na Kalou. Me rawa ni dinava tiko na neimami bula na nomuni rarama. Keimami sa qai mai masu saka tiko vei kemuni, sega saka na yaca tani, na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga vinaka, neimami soro. Sa yaco tiko me neimami vakabula dina duadua ga. Emeni. Okay. Ia ni bula vinaka tale na veiwekani ni sema tiko mai na bogi nikua, dou bula vinaka na lewe ni matavuvale ni tiko mai Okaladi, ni lewena tiko na isoqosoqo lotu ni lotu ni Kavitu e Okaladi vakaviti. Ni bula vinaka tale ga na taci keitou ni tiko mai Niusiladi, io ni sega ni tiko beka i Okaladi. So, ra sema tiko beka mai na yanuyanu i Sanakadua, io, rogoca tiko keirau veitalanoa tiko na bogi vata kei Tevita na bogi ya. Tevita Uluiviti, e rairai tiko beka, au sega ni kila na yaca ni vanua ya Te. Ena ucu i Okaladi, ucu i ni, cava qori, North Island, so Te, koya ka le momoto tiko i cake. Io, vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da veisemati tiko, vei kemuni na sema tiko mai Australia, ni bula vinaka. Inoke Vuniyayawa, rau sema sara tiko mai Cairns. Vica na bogi qo, rau lili rawa mo rau ena vatavata ni Facebook, e? Vakavinavinaka vakalevu tiko ni rawa ni da sota, tomani noda veitalanoa. Vakavinavinaka tale ga na bogi keitou sa qai veitalanoa tiko. E lasa toka baleta ni rawa ni neitou ilawalawa mai na vuvale mo rarama mai vata kei mai vulica na vosa ni Kalou. Nikua keimami sa tawase rua. Sega ni tawase rua ni keimami duidui, keimami sa tawase rua baleta au kei talatala Lepani keirau vakaitavi tiko mataka lailai yakavi. Keirau wasea tiko na veigauna kece ni soqoni ya. Vakavo na mataka ni Tusiti vata kei na mataka ni Vakaraubuka, ratou dau toro kina ratou na duru ni lotu na veitalanoa ni lesoni. Io, talatala Lepani sa tekivu tale ga na macawa oqo, mai na macawa va na nona vunau tiko na Hope ena itukutuku ni agilosi le tolu. Au sa tiko yani sara qo, sa ra qai wase tiko na neitou ilawalawa. So au raica tiko ni ra sa lele mai qo. Dua na kena iwase, sa kaya, okay, ni vakarorogo sara na dua vei talatala Lepani, baleta ni na rawa ni o ni sarava tale qo ena Facebook, e? Keimami veitalanoa tiko na bogi. E vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na noda guta meda kilai koya vakavinaka na Kalou. Radini, veisotia au guilecava, vakavinavinakataka na sere na noa. Totoka, lagasere tiko Radini, lesu sara toka ga noqu vakasama na imatai ni gauna au se raici Radini kina, o talatala, e? Na lagasere ya. Ke a vakavinavinaka vakalevu na vuku ni tukutuku ya. Vinaka vakalevu brother Mateiwai. Vinaka vakalevu sister Emily. Keitou dau rogoca tiko na sister, dau mai sister Emily, baleta o koya dau sema tu yani vei na vuvale. Sa na mataka lailai keitou dau veitalanoa. Keirau sa qai vakatara ni koya dua na gauna qai tukuna o koya ni marama ni Rotuma. Isa, e totoka na vosa vakaitau vakaviti, vinaka vakalevu sister. O vata kei Ratu Mateiwai. Au raici kemuni nikua, au nanuma tale dua ni turaga ga ni Rotuma. Sa qai vakatau yani vei kemuni o Ben Mateiravula, au sa qai kila au irairai turaga beka ni Lau. Isa, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ia, vosota, vosota na veivakilai mo Ben. O Ben keitou qai lai sota tale na bogi na sasaga ni kena me rawa ni vakavinakataki na vale ni talatala mai Labasa, tikotiko ni cakacaka. Baleta o Ben, totolo ga na tou oti ga i ke, au dara sa dua qo, yaca ni ke sa tu makawa tale tu mai kina o Ben. Ben Matairavula, e sa rauta baleta ni o koya e sema i Labasa, koya na tokona vakalevu na cakacaka mai Labasa, e. Vinaka vakalevu sara kemudrau na veiwatini, vinaka vata kei na so tale era curu rawa na bogi ena kena tokoni tiko na cakacaka i Viti. Okay, na noa, keirau a lako vata kei neitou na, keirau lai veisiko. Keirau lai sikova e dua na marama, a dau kaulotu yani, dau tiko ena dua na monastery, dua na vanua sobu qori e Niusiladi, Moni Yanuyanu i Ra. Keitou sa vuli Vola Tabu tiko nikua, sa gadreva tiko o koya me sa papitaiso, e. A waraki tiko ga na gauna me dola kina. Sa keirau sa lesu mai vata kei neitou na. Keirau vodo dini cavu yani, baleta ni bibi na neirau, na veika keirau kauta. Keirau sa lesu mai, keirau sa, okay, daru taubale, taubale keirau. Kila ga ni Rewa River, e? Rewa River sobu mada ga ni wai. Na dini cavu me speed i vanua. Kevaka e sega, a dabibi a dromu, sivia na durumu. Mai bati ni wai levu, keirau sa qai kabi dua na seni vunikau, keirau sa qai sobu vata kei drava dini cavu, keirau qai vaqara bitu mai. Sa qai dodo mai na bitu, baleta ni jito na maji. Dodo mai na bitu, vaka na dua na vu ni pasi, sa qai dodo mai vaqo vaka na yasa ni bilibili, vaka na yasa ni boto, sa qai butoni kina o neitou na. Sa qai sasaga na noqu lewe ni vale, sasaga mai keirau sa lako. Soso ga na temo. A temo ni vei keirau, e. Keirau lako ke. Keirau sa lesu mai. Tou talanoa, talanoa oti dua neitou lotu, keirau sa lesu mai. Taubale mai o keirau. A cava e dua na vanua, vakawa sara o yau, a qo vei neitou na. Raica vei Karaisi tu qo, qo na vanua mamaca. Koya qo e mamaca, rawa ni vakayacori kena teitei, tei kakadraudrau, tei ka vaya. Ia qo, me vesu tiko ga kina e rua na bulumakau. E rua ga na bulumakau, me rau kana tiko kina, de vakasamataka na ilavo e rawa ni rawa ena teitei ya. Oti sa keirau taubale ga mai rau bulumakau, dou vei rau vailiu vinaka tu, e. Na bulumakau Andrew, dara ka tinatina duri tu vakadua na yasana. Oti au vali, sa raici koya, rai ga mai o koya, raici keirau, cuva kana. Sa voli sara vei neitou na. O, vakacava mada, e? Me rogoca o koya na duru ka, sa vaka cudru mai o koya, drau lako mai ke, cava drau veitalanoataki rau tiko kina, vei Karaisi kece koya me keirau kana tiko kina, drau tukuna me kua. Vakacava duru yaca ni ke, a qai cudru mai o koya, qai cicivi kedaru, e? Oti sa raica bulumakau, raici keirau ga mai vaqo, vaka sara ga vei neitou na. Au kila koya raica tiko o koya na siqeleti karakarawa. Neitou na vasiqeleti karakarawa tiko. Koya tiko daku. Oti sa keirau taubale. Vaka saka ni rau veitalanoa, vaka saka neitou na. Wo, raica mada nona iliu, raica mada nona iliu. Kena ka levu, e. Keirau via rua sara tu ga na mita vei bulumakau. Vaka sa vuki mo bulumakau vei keirau. Vaka na vuki ga me, sa lako vata sara ga me nona suru, e. Na suru ya sa cuva sobu sara ga koya me sa. Baleta ni keirau vakananumi bulumakau tiko yani vata kei na nona iliu, kevaka na mani cakava o koya e dua na ka. Koya na cuva sobu ga koya vata na sa kaburaka nona icegu, lako vata na yavana, e. O neitou na qai lade lesu me cici lesu. O yau qai lako mai noqu vakasama. Na bera na saumaki, ka ga cakava meu toboka ga na iliu ni bulumakau, e. Meu saumaki ga vaqo, me gauna ga vei cumu kina, meu toboka nona iliu, qai caka vei koya na ka kemudou cakava mai na koro. Toboka ga nona iliu, qai vukica nona qavokavoka. Vukica nona qavokavoka, na gauna ya tavuki taucoko, meu tabaka nona iliu dela ni qele. Gauna sara ga au lade laivi tani mai kina vua na bulumakau, na cava ni tukuna. Ko na vanua sara ga e tau kina yavaku, qai lutu dua na ikeli vei Karaisi tu. Na dobo ni noqu kaila, noqu sa lutu sobu kea, lako vata noqu vakasama, keu lutu ke, qai cici mai na bulumakau, e. Sega, au tavulaki ga rau, tu cake tale mai. Tu cake mai ko na bulumakau, e suru wale ga, e tu ga vadua, ko e suru ga. Baleta ga ni keirau sa vakasamataka tiko, vakacava ke cudruvi keirau na bulumakau, ko keirau sa. E cakava wale ga ko dua na vukivuki beka, e via suru ga. Baleta ga ni sa lewe tiko ni neirau vakasama. Vakacava ke mani. Ni qai va ga na vukivuki ni bulumakau, o keirau sa lako sara mai na vakasama. Qo ka sa varau cicivi keirau. Keirau mai sorova lesu mai na veidredrevaki. Keirau sa veidredrevaki, veidredrevaki. We, ia o bulumakau e duri vinaka sara tu ga mai wele tu yani. Kila ra veiwekani. Au kaya tiko vei neitou na, e? Dua na lesoni kedaru vulica ya. E mai daru mai ririko wale ga daru dui lade. Baleta ni daru qai taubale tiko mai, sa tiko ga nodaru vakasama, nodaru vakasamataka tiko. Vakacava ke mani cakava o bulumakau qo? Baleta ni lewe tiko ga mai ni neirau vakasama, na gauna ga e a vala kina o koya. Keirau vakadua sara ga na itinitini ni ka ni o koya sa na cicivi keirau. Ko na domobula keirau dui lade. Vakasama ra veiwekani na bogi nikua. Na bibi ni ka iko tawana ena nomu qavokavoka. Ke cala na ka iko biuta i ke, e? Ke o sega ni qaqarauni. Qo takoso wale ga kina e dua na ivukivuki lailai ga vaka e cakava o bulumakau. Vei kedatou sa via koya sara ga na ka dina, sa via lade ni doli dela ni nomu domobula. Na rere, e? Ke raica na gauna vakadomobula da lako tiko kina qo, na gauna ni bolebole qo. Kevaka sa levu na ivakamacala vata kei na vakanananu, na rai me baleti COVID. Sa taura. Dua ga na tavuki lailai kei COVID, sa tekivu semasemai COVID sara ga i vei? Mai Vola Tabu, dua na ka vakadomobula, dua na ka sikuli tukuna o koya vei au nikua. Ei, sa soli tu qo dua na 10,000 na dola, sa taba tu va na Facebook. E cava? Sa lai vaqarai mai e dua na iliuliu ni lotu. So beka vei kemuni sa na rairaica. A taura? Kila so na gauna ni vaya noda rai, sa dau vakavuna me dau lai ca na lomada, ca na noda rai vei ira tale eso. Ena gauna noda bula vakalotu, qarauna na ka iko varaica. Vata na ka iko varaica, ena yaco me lewe ni nomu vakanananu. Qarauna na ka iko vatawana tiko ena nomu qavokavoka, lewe tiko nomu vakanananu. Dua na gauna, sa na vuki me vosa. Qarauna na ka iko sa dau vosataka tiko. Dua na siga sa na matanataki. Qarauna na ka iko dau matanataka tiko qori, ke sa toso tiko ga, dua na siga sa na lai matau. Qarauna na ka iko sa vakamatautaka tiko qori. Dua na siga sa na yaco me nomu itovo. Qarauna na ka o sa vakaitovotaki iko tiko kina qori. Te dua na siga sa tiki ni nomu bula. Na gauna sa tiki kina ni nomu bula, o koya sa lewa, vakatulewataka na nomu ilakolako ena siga ni mataka. Ya na vuna da veitalanoa tiko kina na ulutaga da lakova tiko mai ena vakasama ni revival. Vata bera vakadua nomu vakasama. I vei na vanua iko biuta kina na nomu rai ka na vakatulewataka na ilakolako iko lako tiko kina? Ya na vuna kaya tiko kina vaqo o Paula ena Iperiu 12, me da vakaraici Jisu. Koya e vakatekivuna, koya ena sauma tale ga na noda vakabauta. Kei dua na veitalanoa dau caka, dau tukuni vaqo, okay. Na cava e dodonu me da cakava? Study the truth, vulica na dina vakavinaka, in order for you to detect lies. E? Vulica vakavinaka na dina mo toboka na lasu ni curu mai. Se o lai study-taka tiko na lasu vata kei na veivakamacala vata kei iratou ko ratou vakauta tiko mai, me rawa ni o kila na gauna ratou dara mai kina. Taura, ni tamata nikua sa qai vakaotia na nona gauna lai vakaraici iratou tiko na ilala ya. Via lai vakamuri na tevoro sa lai curu i sana qo, tevoro. Biuti koya tiko na tevoro me cakava tiko na nona job. Ka wale ga mo cakava o iko, vakaraici cei? Vakaraici Jisu. Okay, na gauna ga iko kila vakavinaka kina na dina. Nothing else but the truth. Veiveisautaki koya mai na tevoro. Tevoro ka na cakava koya, he'll change form and locality. Ia na gauna ga e sega ni sotava kina o koya na dina, na standard qo. Standard e sega ni veisau. Dua na ka e tavuki mai sana qo, e sega ni donu vua na standard, cala. A raica, ke bale iko kila tu ga e dua. Kila ga vakavinaka na cava? Na dina. Ke iko via study-taka na lasu i sana qo, iko na study-taki koya, tavuki koya lai dua tale mai na form lai lako mai kina. Iko se baci muri koya i sana ya. Lai study-taka toka ya. Gauna e tavuki kina koya, se baci lako i kea. Iko vakaotia tiko ga nomu gauna. O na oca na vakararai, o na oca tiko na vakaqaqara. All you need to do, you need to study the truth. Yes, it is. Okay. Okay, nodatou veitalanoa nikua, tou sa na toso tiko yani, e? Tou sa na tekivu vakaraica tiko yani. Mada mo raici koya mada qo. Vosoti au. Oku mada e dua. Okay, au sa nuitaka tiko ni sa na vakavure vakasama tiko na veitalanoa, sa rawa ni bolea tiko nomu bula ena bula ni vakasaqaqara, e? Bula ni vakasaqaqara, na bula ni nomu via vakadeitaka se digidigi cava mo cakava. Okay, ke dua tiko i kea, taciqu, iko sega ni ka vou. Keimami sa lesuva mai na buca ni digidigi, vaqaqara, kei na noda via vakadeitaka. E vei dina na dina? E vei dina na dina ni dina dina. Ke rogoca qo. Tukuna tiko o Paula, au tukuna mada tiko ni Vola Tabu, au sega ni biuta tiko. Karua ni Timoci 3:16. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli. Okay, na vosa vakavuvuli, so na ivadewa vavalagi e biuta na teaching, so na ivadewa vavalagi e biuta na doctrines. Koya lako mai dua na vosa, na didaskalia. Didaskalia na ka e tukuna o koya. Sa yaga oqo me ivakavuvuli, se na iVola Tabu me solia o koya na ivakamacala dina ni dina. We have the truth, sa tiko qori na dina. Ia cava na ivakamacala ni dina e caka tiko qori? Okay? Koya a na ka mo qarauna tiko ena gauna ni nomu study, e? Da lakova na iVola Tabu. Baleta ka qo ena yavalata na nomu bula vakalotu. Kevaka eda laurai, tukuna o koya sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca. Vunauca na ca qo, qo sega ni veicudruvi. Sega ni vosataka e dua. Ei! E cala tiko qori Wenikiti. O iko ra dina talatala soqosoqo lotu. E? E sega o koya, ko vaqo ko tukuna tiko o koya, me vunauca na ca, sega, sega. Rogoca qori kena ka, tukuna vaqo o koya didaskalia. Me solia na iVola Tabu, me solia o koya na ivakamacala dina ni dina. Ke laurai ni sega ni veidonui tiko na ivakamacala ni dina e solia e dua mai na iyaloyalo ni ka vakadavora na iVola Tabu, tukuna vaqo o koya me vunauca na ca. All you have to do, reset. Uproot, cavuraka na ivakamacala ya. You've got to unlearn and learn. A taura? So we've got things to learn and many, many more to unlearn. E tukuni vaqo, vunauca na ca, na ka e tukuna vaqo o koya. Vakadodonutaka na ivakamacala cala ya ena nomu biuta yani na ivakamacala dina ni dina. Koya e tara nomu vakasama. Okay, na qai macawa beka na nodatou Bible study, au na qai vakamacalataka vakavinaka tale tiko ni Vola Tabu oqo ena vanua e fit kina nomu bula vakalotu. Where do you stand? Vata kei na rarama ni vosa ni Kalou. Okay. So, namaka tiko ya macawa mai qo, keitou na via vakatara mai. Okay, nikua keitou sa na curuma tiko mai na Loqi Tabu ena vale ni veitavaki, kevaka e sega ni dau vakadaberi vakadodonu na ivakamacala ni dina. Okay, didaskalia. Tou na vakacakava nikua me vakasolia na ivakamacala dina ni dina mai na rarama ni vosa ni Kalou. Okay, au na sega ni levu noqu via ka, okay, so na gauna tou sa na wilika ga na tikina tou lade. Okay, keitou sa raica tiko mai the way of approach, sa da curu mai. Okay, iko na mai raica iko the way of justification by faith. Kevaka iko na rogoca tiko mai na nodatou veitalanoa, e dua na ka e consistent, dua na ka e sega ni lutu, koya e sema tiko ga mai. Na vosa tikotiko ga. Continual. Waqa tiko ga. Na vakasama ya, qori e sega vakadua ni cava? E sega vakadua ni yali ena veitalanoa oqo. E dola tiko ga mai na katuba, rawarawa tiko ga na curu mai. The way of approach. E sega ni loka na vale ya. Dola tiko, anytime iko rawa ni lako mai. Okay, the way of justification by faith, e dua na vosa rogorogo vinaka tiko kina, rogoca na vosa oqo, au sa vakacuruma mai. Me waqa tiko ga na buka ena icabocabo ni soro. Kena ibalebale me kua vakadua ni boko, waqa tiko ga. Me waqa tiko ga na buka ena dela ni icabocabo ni soro me kakua ni boko. A raica? Kena ibalebale, mataka lailai dratou lako yani, waqa tiko ga na buka. Kei kau tani mai so na dravusa, kevaka sa levu, lai biu dua na yasana. Ko na vovo ni sui, taki tani mai. Gauna ga taki mai kina sa curu ratou na bete, ko ratou lako na loma ni Loqi Tabu. Ratou curu tu ga yani. Se bera ni tekivu nodratou job, ka boi vinaka sara ga. Ko ratou raica tiko nikua, lai biu sara va na icabocabo ni soro ka. Cabocabo ni soro, cabocabo ni ka boi vinaka. Kubou, na kubou ga kina start sara ratou. Lai trim taki na cina. Kau yani na koti koula, koti kau mai na ashtray, ka koula tale ga. Okay, baleta me cava, me waqa tikotiko ga na cina. Iko na rai ga vaqo e so na dua, tiko kina na cava, teveli ni madrai. Na cava, the continual bread. Baleta na icabocabo ni soro ko tou na veitalanoataka nikua ni ka boi vinaka. E continue tale tu ga na cava, na kena waqa tiko ga, me kubou tiko ga, me boi tiko ga na ka boi vinaka. Continue tikotiko ga mai na cava, na buka waqa ya. Lako mai va na bese ni vuluvulu, me taotao tiko ga kina na wai, me kua ni maca. Ni o curu mai loma, me waqa tikotiko ga na cina. Me tikotiko ga i ke na madrai qo, na continual bread. Kubou tiko i ke na buka ni cabocabo ni ka boi vinaka tou na vulica nikua. Me boi tiko ga na ka boi vinaka. Raica ratou continue tiko ga mai. Okay. Na buka vata sara ga koya cabo kina na isoro i tuba. Na qilo eso ni buka vata ga ya, ena mai buka me waqa kina na itutu ni cina. Na qiloiso vata ga mai tuba ya, e cabocabo ni soro kama. E a tale ga na qiloiso me na mai vakamai tiko kina na ka boi vinaka. Kena ibalebale o koya e veikau cake tiko ga mai. Sega vakadua ni kaya, okay, sa oti ya, iko sa lako mai ke. Kena ibalebale iko raica, gona ga iko ciqoma kina na isoro nei Jisu mai Kalivari. Sega ni full stop i kea. Koya e continue. Koya na lako mai vata kei iko. Baleta kevaka e sega, vakalailai sara ga daru e toso mai liu ya, ko mai yali, yali ya, nomu yali ya, yali polea sara ga. E? Okay. Okay, vakasama tou sa raica, keitou lako mai na separation and sanctification. Keitou lako mai na way of entrance, sa tekivu ka lailai mai na katuba. Ka mai lewe vica ga ra curu kea ni so mai vakacalakataka na bula mai sana qo. Okay, tou sa tiko i loma, the way of illumination, na veivakararamataki, koya qo me waqa tikotiko ga. Oti ya keitou mai raica na madrai. A raica? O koya me cava? Madrai tutu ga. Ko vakadua ni yali, continue. Me tiko ga. Okay, nikua keitou sa mai raica na the way of praise, worship, intercession, e? Veimasulaki. Keitou sa na mai raica i ke. Okay, qo e dua na ka tou na vulica i ke, tou na vulica vata kei na nodatou lesoni. Na cava meda cakava, meu se tukuna rawa ni se nanuma, e? Sa qase tale tiko ga, au so na gauna sa dau via guileca tiko. Okay, so na gauna, se, okay, veigauna. Na gauna iko au kaya tiko kina, na gauna iko sotava kina dua na dredre. Okay, kaya mada na bula ni veimaliwai. Okay, mo rawa ni o vukei iko. Kaya mada, au vata kei cei, dua keirau veicudruvi. Okay, me rawa ni vukei au. A taura, au rai ena vakasama qo. Mai na noqu vosataki kaya, au masulaki koya ga. Au masulaki koya me vukei koya na Kalou, me lomani koya na Kalou, vaka nona lomani au. Koya na vanua tou na veitalanoa kina nikua. A raica, e levu na vinaka e cakava vei au. Baleta ni na vukea na cava? Na lomaqu ena savasava. Okay? Ena lai vakayaco ka vua na Kalou, e levu na vinaka e cakava vei au. Mai na ka lai cakava vua. Okay. E? Okay, keitou sa na tiko nikua ena icabocabo ni ka boi vinaka. Okay. Keitou raica, keitou a sa tara tiko mai, o koya sa cawiri tiko ga. Na qiloiso koya vakakubou toka qori, ko vakavuna na kena kubou qori na ka boi vinaka. Qori na qiloiso vata ga mai na buka vata ga koya waqaca na Kalou. Tu ga na duru buka waqa qai tasere mai dua na rara na yameyame ni buka, qai ciciva na isoro. Koya na kena waqaci tu na buka ya. Na buka vata sara ga ya. E mai waqa kina na cina. A raica? Na buka vata ga ya me na vavi kina na cava? Na madrai. Na buka vata sara ga ya. Qo waqa toka kina o koya qo. Iko na vakaraica na iVola Tabu ni ko dau wilika, tukuna vaqo o koya, no strange fire. Me kakua ni dua na buka waqa tani. Okay? Okay. Kena ibalebale na noda prostate koya na Kalou, e tukuna tiko o koya, be careful. Na gaunisala iko muria tiko mai, iko torovi koya tiko mai, ena cava? Ena ka cakava o koya, se out of your own good works. Iko vakararavi tiko ga ena ka iko cakava. Na nomu via, vosota, vosota keu vakayagataka na vosa qo. Na nomu viavia talairawarawa. Me vaka e rairai tu vakalotu. Vaka e viavia rairai dina tu. A taura, e? Kena irairai, kena irairai. Okay. Tukuni tiko qo me cakava o koya e dua na cava? Icabocabo, me vakamai kina na ka boi vinaka. Okay. Kena ibulibuli, vakaraica tiko qori. E so tale na yaca ko e kilai kina. Na icabocabo qo. So tale na yaca e kilai tale tiko kina. Au sa kaya tiko na nodatou study, e vinaka mo kilai ira tiko na veiyaca qori, baleta e tukuna o koya na dua na lesoni ka e vinakata na Kalou me vakavulica. Okay. Dua na yaca e kilai kina qori o koya, Lako Yani 30:27, na icabocabo ni ka boi vinaka. Sa donu tiko? Okay. Dua tale qo. Lako Yani 40:5. Cabocabo koula ni cava? Ni ka boi vinaka. Sa raica kedrau duidui? Au suka wale i muri, e? Cabocabo ni ka boi vinaka. I ke sega sara tu ga ni kilai. E cava na altar qo, e cava? Kaukamea, vatu, kau se cava? Okay, ni o lako i sana dua, e tukuna vaqo o koya, e cabocabo koula ni ka boi vinaka. Why? Na cava me koula kina o koya? Vaka ga na tutu ni cina e koula tiko, kei raica qo. Okay, ni lako mai na Vakatakila 8:3, tukuni vaqo, icabocabo ni soro koula sa tu ena mata ni tikotiko vakaturaga. Kena ibalebale na position, se na, vosota, na location ni cabocabo ni ka boi vinaka qo, e sega wale ga ni cabocabo ni soro koula. Ia e tu ko na matamata ni cava? Ni turaga. Okay, raica qo. Lako Yani 39:38. Tukuni tale tiko ga koya ni cabocabo ni soro koula. Okay. Matanitu 6:22. E tukuni vaqo o koya, na icabocabo ni soro taucoko sa tu mai na loqi ni vosa. E? Okay, mai na loqi ni vosa, ya koya na vanua dau lai tiko kina na bete, se dau lako kina o Mosese, rau sa qai veitalanoa tiko vata kei na Kalou. E tukuna tiko mai kina na Kalou vua, koya sa qai. Baleta o koya na rawa ga ni qai curu na loqi tabu sara vakadua ga. Ia o koya na tiko yani sana qo. Na nodrau veitalanoa tiko na rau, e cava tiko kedrau veimama? Na cabocabo ni soro koula qo, ka dau cabo kina ka boi vinaka. Ena loma ni nodrau veitalanoa, vosa tiko na Mosese, i loma qo, kubou tiko kina na cava? E kubou tiko kina, vaka e dua na kubou, ko e matana, e vakatakarakarataki Jisu tiko na ka boi vinaka qo, ko e curu tiko kina na cava? Na veivosaki ya. Kena ibalebale, curu yani na vosa ni Mosese, na vibration qo, curu yani, curu mai o koya na kubou. Sa qai yaco i sana. A taura, e? Kevaka e direct tu ga yani. No good. Ke raica na cakacaka ni Kalou. Kena ibalebale, e dua na noda kerekere o keda, sega ni rawa ni direct. E cava? Dua tale e vakalele tiko i loma. Dua e tauvulona. Na vosa lako yani ya, e vakaboi vinakataka tiko na cava, na ka boi vinaka tiko ya. Okay, dua tale na yaca kilai tiko kina, na cabocabo ni soro sa tu ena mata i Jiova. Okay, o vakaraica tiko na veimataqali yaca qo. Na icabocabo ni soro sa tu ena mata i Jiova. Kena ibalebale ni o torova yani na icabocabo ni soro qo, se cava e matataka tiko vei nodatou padre o kedatou. Ena gauna tou sa na mai bula kina qo, nanuma vinaka tiko, e tu ena mata i Jiova. Okay. Dua tale yaca tukuni tiko qo, na icabocabo me vaka mai kina na ka boi vinaka. Okay, na icabocabo, e sega tale ni dua na ka e vaka mai kina, na cava? Na ka boi vinaka ga. Alright, raica qo. Cabocabo ni kau boi vinaka me vaka mai. Kena ibalebale na ka boi vinaka ko e biu tiko qo, e vakadeitaka sara ga koya, nanuma, na vanua ra tiko kina ya, e tiko tale ga so na civa, so na shells, e? So kau mai waitui, so na snail. O ira, e rawa tale ga, era dau cakava o ira, o ira tale ga ra kauta mai kina so na ka boi vinaka, era tiko mai vei ira na veimanumanu qo. Ia na ka me mai cabori, na ka boi vinaka qo, me mai cabori na icabocabo qo, e tukuna na Kalou. O koya me kau mai na cava? Mai na kau. Kakua ni lai kauta mai na ika tiko i waitui, kakua ni kauta mai na snail ko ratou tiko voli ya, kua ni kauta mai na shells ko ratou tiko waitui. Mo dou kauta mai, mai na kau. Kakua ni dou veilewa. Ya na vuna tukuna tiko vaka o koya me cabocabo ni kau boi vinaka me vaka mai. Qarauna baleta era qai veilewa ga o ira, era qai vaqara ga mai e dua ga na ka boi vinaka. So na gauna iko na wilika na iVola Tabu, ko dau tukuna vaka o koya, qarauna na ka boi vinaka tani. Vaka ga na strange fire, e tukuna o koya, qarauna na ka boi vinaka tani, dou qai mai cabora i ke. Tukuna o koya na ka boi vinaka me cabori i ke, me lako ga mai na kau. Alright. Ya na ka me kama tiko i ke. Kila vei e tukuna tiko ya na sasaga ni tamata, e? Vaka via kauta mai o koya, okay, se tutu vata tu ga, tutu vata tu ga, ka boi vinaka tiko ga. Tukuna o koya, sega, sega, sega ni dua na ka boi vinaka, me cava? Vaka ga na tukuna o koya na vakacabo isoro. Kauta mai na bulumakau, kauta mai na cava? Na sipi se na me. Kevaka sega sa ra ruve. Ke sa dravudravua ruve. Okay. Tare ca, oti ya sa qai solia tale o koya na kena yabaki. Yabaki vica, lako sobu. Na ituvaki ni manumanu me kua ni ca dua na tikina. Okay. Me cava? Me ka tagane. Okay. O koya solia mai o koya na vanua me tou cakacaka kina o kedatou. Sega ni tou vakalewa, sega ni tou via lewa tiko na ka tou via cakava. Ke ya gona ko na talairawarawa, ni sa tukuna ga na Kalou. Oi, me caka mai na kau, kua ni vakatale qo iko, why? E? Me kua tale ni dua na strange fire. Oh, why? Baleta ni rawa ni dua ga na buka biu keri kama. Tukuna o koya, no strange fire, kua ni dua na buka waqa tani. Ko tiko mai tuba. By faith, kedatou na sega ni taroga. Sa tukuna ga na Kalou, caka, kedatou caka, caka. E? Au vakavinavinaka vei levu vei kemuni na sema tiko qo, ena nomuni vakabauta na Kalou, sega ni dau levu vei kemuni na vakatarotaroga tale so na ka, e. Eratou qai kaya toka ratou na gone i Viti, levu na vakills. Eratou vaqito ratou kaya na vacava, vakills, na vakilakila, e. Okay. Lako Yani 30 tikina e 1. Tukuna vaka o cakava tale ga e dua na icabocabo me vaka mai kina ka boi vinaka, e. Right. Tabi toka na kena ivakarau. Kena ivakarau i ke me caka me vaka na kena ivakarau, tukuna o koya. Ia au sa mai makataka toka qori, mo na tutuna, mo raica me tutuna vava sa cava? Sa balavu. Kena ibalebale na kona, e? Na kona kece ni cabocabo ni ka boi vinaka qo me tiko kina na tutuna sa balavu. Vaka me ileu tu, e? Vaka me tu kina na ileu. Okay. Rogoca. Sa tiko na batibatina, vosota au sega ni biuta tiko kena kena iyaloyalo. Na batibatina ya, ko na batibatina wavoki, delana sara i cake. Koya na tip wavoki qori, tukuna vaqo o koya me batina me koula. A rogoca? Na vosa vavalagi e vakayagataka na crown. Koya tiko i cake, tiko kina na crown. Why? Na via tukuna tiko vei keda. O cei e matataki tiko i ke? O cei dau tiko i ke? Na Mikdash, qo na palace. Qo nona vale na tui. Na vanua e biuta tiko kina qo, e se gona se bera na itaba. Ia o koya sa tekivu biuta tiko i ke o koya, me kila tiko ratou na bete lako yani. Sega ni vakacalaka ni tukuna me caka na sanctuary, na vale tabu, na Mikdash. Ni na dau lako mai kina i ke na tui me tiko i ke. Okay, na gauna ga iko raica kina ni vakatakilakila ni ka tu qo, iko kila. The king is the residence here. Okay, sa sega wale ga ni resident o koya. Na gauna e yaco mai kina ki na nomu bula, please kerekere. Na tui qo me kakua ni resident ni nomu bula. Make him the president. Okay? Dua na sere au se qai dau lako mai, au se qai dau rogoca. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And the king, se cava dua na qaqana. The king is the residence there. So please, oi, Okaladi. Kevaka resident, so na gauna na toki. E? Biuti koya tiko kina me cava? Me president o koya. Koya e lewa tu. But kevaka resident tiko ga, iko landlord. So na gauna iko na veilewa na veitokiyaki. Okay. Au kila ni sega vei kemudou, kemudou tamata vinaka tiko. Okay. Alright, tou raica mada na ka boi vinaka. E tukuna tiko vaqo o koya. Dou kakua ni vakacabora kina e dua na ka boi vinaka cava? Tani. E se tu, tautauvata ga, tautauvata. Sega ni vinakati kena tautauvata. Be specific. Tukuna na Kalou, kua ni koto mai na dua na ka, koto mai na kau. E a gona na faith, e a gona na vakabauta. Ni tukuna ga na Kalou me caka. Cava? Cava ikalawa na tamata me cakava. Okay. E? Me vaka mai se na isoro kama, se na imadrali laukana. Dou kakua tale ga ni livia ki delana na imadrali liviraki, kua. Ko kece qori caka mai tuba. E nanuma, koya waqa tiko qo, ena dua na buka waqa, sega ni buka waqa tani. Buka waqa ga koya waqa tiko mai ya, me kakua tale ga ni kau mai ke na ka boi vinaka tani. Kua, kua ni via cakava dua na kena caka me rairai vinaka, se vaka me boi vinaka tu. Ke rairai sakasaka, rairai mawi tu vei kedaru, sega ni sotava na ka daru vulica mai na kena university. Ni sa tukuna na Kalou, this is the way to go. Cava e cakava kedatou? Follow. That is what we call faith. Okay. Cava na ka e cakava tiko o Eroni? Ia ko Eroni ena tau bulubulu ena tutuna sa balavu cake vakadua ena veiyabaki. Ka mo koya me cakava tiko kina na cava? Na dra, e? Na kota ga mo ratou na dra, na tilaci. A taura? Okay, ke me cakava tiko na dra, na dra e caka mai vua na icabocabo ni soro, vanua e moku kina na manumanu. So vei kemuni sa bau dau boica na vanua era mate kina na manumanu, vanua e tasova kina na dra? Boi vinaka se boi ca? E boi ca, e boi ca. Okay, ke lako tiko mai na dra, o na horn qo. Boro na dra, lacilaci. Tukuna vei au na iboi cava e boi tu i loma ya. Boi ca. Na iboi ni dra, ena boi ca. Ke ba cava e tukuna tiko vei keda? Kakua ni o namaka mo raica ke na isoqosoqo ni agilosi. Ke ko nanuma mo boica ke na iboi vinaka. Sega. E boi ni dra tiko qo, e boi, na boi ca tiko. E dua ga na ka na qai vukea me boi vinaka, na cava? Ko na ka boi vinaka ko tou veitalanoataka tiko. Okay? Vakavo kevaka sa agilosi o Sister Emily Mateiwai. Se au sega ni kila, o cei se agilosi vei kemudrau, o Ratu se o kedaru sister? O Ratu? Okay, okay. E? Io. Ni o toso mai vale ni lotu, raica tiko mai nodaru bula. O na iboi tu i ke. Qo na vanua e caka kina na veibulu, qo na ibulubulu keitou sa raica tiko mai. Namaka. Qo na vanua e mai buluti kina na ca, buluti kina na ka mate e bona. E rawa ni kasere na kena iboi. Biuta tiko kina na Kalou na ka boi vinaka me vakananumi keda. Na noda bula e kau mai, qo na kena iyaloyalo, qo na kena iboi. Eda doudou wale ga, ko tukuna o Paula, tou toro doudou ki na itikotiko vakaturaga. Sega ni o toro doudou baleta ni o tamata cike, tamata drava, dau tukuna eso. Jida ratou tukuna mai taivuni. Lako, sa qai vosota tu ga ko. Tou tamata jida, tamata qo. Sega, au toro doudou tiko. Niu raica ni Kalou e cakava e dua na ka i loma ya. Ko e vukei au meu voleka yani. Na ka boi vinaka tou cakava tiko qo, na madrai, ka ke cakava na Kalou. Okay, raica na Malakai, cavuti tu kina na vakasama qo. Mai na icadricadri matanisiga me yacova na idromudromu, ena vakalevulevui na yacana vei ira lewe ni veivanua. Qo sa lako mai kai matanitu isau qo. Ia na veiyasana kece ga ena vakacabori kina na yacaqu, na cava, madrali boi vinaka. Me madrali cava? Savasava. A taura? Ena caka tiko. Okay. Me caka mai na cava? Me kakua ni dua na ka boi vinaka tani. Rogoca, na icabocabo ni kau boi vinaka. Me kua ni kau mai na sici, kakua ni kau mai na dua na snail, kakua ni kau mai na dua na ika tiko i wai. Na ka boi vinaka, me kau mai na kau. Na kau boi vinaka. Okay. Ni o lako mai ke sa qai tukuna o koya na kau. Sa kaya vei Mosese ko Jiova, kauta vei iko na drega ni kau boi vinaka. Raica, specific sara ga o koya. Koya vakamatalailaitaka sara ga mai. Baleta ke sega ni tukuna o koya na kau, ratou lai digitaka mai dua na ika. Ke sega ni tukuna o koya na kau, ratou na vaqara dua na snail. Kevaka sega ni tukuna o koya na yaca ni kau, na kau me vakayagataki, o ratou lai vaqara tale mai dua na mataqali kau ko dau boi tale ga. Levu tiko na veimataqali kau e dau boi. Kakua ni vaqara mai dua na kau ya me sosomitaka na kau. O, baleta sa kau ga, vaqara ga e dua na kau. Sega, sega. Koya e tukuna o koya mataqali kau cava. Okay, qai tukuna vaqo o koya, dua na sitakite. Dou lasa na gauna sa vakadewa kina, o ratou na vakadewataka na iVolatabu, e? Okay, na sitakite. Kei na onika, kei na kalipeno. A drega ni kau boi vinaka vata kei na drega dina. Me vakamai, me tautauvata na kena bibi yadudua. E? Tautauvata. Sa qai biu sara tu ga qo o ratou, au sa makataka toka qori. O ratou na kau, me kau mai kina na ka boi vinaka. Kua tale ni dua. Ke dua vei kemuni dau boi vinaka vua na rosi, qai lai cakava nomudou. Sega ni tukuni ke me kau mai ke na cava? Na uci, na laqali, na, e? E boi vinaka, io, e sega ni vakayagataki ke, ko qori. Alright. Awa. Qai tukuni vaqo, na gauna mai caka kina o koya. E sega ni rawa ni tu ga caka, nanuma sa va na ka tou sa raica tiko, e va. Ni tukuni ka boi vinaka, o koya sega ni dua ga, e va, ratou sa na waki vata. O ratou na tukilaki, tukilaki, tukilaki. Na gauna ratou sa pauta kina, sega ni tu ga cabo, qai vakamasimataki tale o koya. Tauri tale mai na masima, qai vakamasimataki. Na va na kau boi vinaka qo na kena drega, ko ratou sa via pauta tu. Sa qai vakamasimataki. Tukuni vaqo sa savasava, ka vakatabui ni sa tiko tale kina na masima. Koya qo ko me qai dau vakamai tiko. Kena ibalebale, va na ka ratou waki vata tiko ya, kena ikalima na masima, ni bera ni vakacabori. Why? E? Baleta na cava? Okay, na sitakite, au sa search-taka mai qori, au sa kauta mai qo, qo vaka na kena drega. Vei kemuni dou kila tu vaka na dra ni pine vaya, e? Na makadre, okay, na makadre qo. Ia, makadre vei keitou i Viti, ni na dra ni dakua, e? Okay. Ia na, qo na dra ni kau qo na sitakite, e? Okay, na vavatumi qo na tikina. Ia ko na sega ni tu ga vaqo cava? Me kama, ko na tukilaki tale. Ka kavuruvuru me pauta. Okay, na toka mai ya na vunikau, ko e lako mai kina o koya. E tubu tu na vanua dravuisiga. E bula rawa o koya, na vanua sega ni ra bula kina vunikau, e bula rawa mai kina o koya. Okay. Kena ivakamacala qori. Ke mai na vosa vakaIperiu, ko e vakayagataka na vosa na tav. Ia na gauna qai mai vakadewa kina na nodatou iVola Tabu. E? Sa vakadewataki mai na dua na vosa, mai na cava lai qori. Na Septuagint, e? Septuagint, na ivadewa vaKirisi ni Old Testament. Koya qai lako mai kina na vosa sitakiti. Okay. E? Koya qai vakadewataki tiko kina vaViti. Ia vakaIperiu, koya e yacana mai na ka tukuna koya na nataf. Nataf, e tukuna tiko vaqo koya, the Hebrew word nataf means drop. Vaka ga dua na drops of water, e? Koya turu, rogoca. Ia na gauna dau turu kina koya, koya sigi taya ga vaqo. Drut! Sa turuturu tu ga, e? Vaka na dra ni uto cava soti. Koya sega. Koya na gauna dau ta kina vaqo, koya qai lutu vakamalua. Tukuna na kena itukutuku. Tawa, tawa mai vakamalua, tawa vakamalua. Ratou sa qai rai. Sa qai bulia vinaka mai o koya na matana. Ratou sa rai sa lili tu, lili. Ko na vanua koya attach tiko na kau. Oti ga ratou rai sa lai mamare, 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 lutu sara. Oti sa ra lai sosoqoni tiko i ra. Oti sa tekivu tale mai dua. Ko na drop ya. Koya lako mai kina na vosa nataf. E lutu vakamalua. Kena ibalebale, o koya tiko qo e malua, e malua, e malua. A taura? E malua, e malua. Kena ibalebale sega ni yalo totolo o koya. Koya toso vakamalua. Okay, raica na iyaloyalo qo, na tukuna na Kalou. Koya qo, era kila vinaka tiko ira na kau qo e dau vakacava. Sa tekivu solia vei ira na lesoni. Na iyaloyalo nei koya, koya cavuti tiko ke. Vakamalua sara tu ga. Ke me a dau yalo totolo, vuki cala ga o Navi, sa palaki sara ga vavinaka, sa qai cemuri laivi, e? Io, koya qo, e cava? E vakamuri, vakamalua sara tiko, vakamalua. Alright, awa. Kena ikarua ko tukuna tiko qori o Nika. Okay, sa tou biuta tiko qori. Turaga e ka boi vinaka toka koya. Alright. Vaka me tiko kina dua na mataqali waiwai. E? O koya, e sa lai mamaca e dua na mataqali waiwai tiko kina o koya. Keitou kila na waiwai, e? Na dau lumulumu, sa tu mai na waiwai ka. Okay, kevaka e dua na drakui se cava, waiwai, mamalumutaki keda tiko. E tiko i ke o koya. Kena iboi, e tara tukuna toka na kena dau, e vaka e tiko vei koya na iboi ni vanila. A raica, e? Vanila. Baleta na wai na chemical vata ga ko tiko vei cei? Ko tiko vei vanila, e tiko tale ga vua. Okay, tiko tiko dua na mataqali waiwai tale ga, na waiwai ko dau vakayagataki me ka ni antiseptic. Ki na yago, e? Na iboi tale ga, raica, e koya qo ko tiko vei cei? Vei o Nika. Tukuna na Kalou, kauta mai ya, ke ba tiko dua na mataqali waiwai qo, e boi vinaka, rawa ni vakayagataki tale ga ko me dau caka me antiseptic cream. Se dua na lotion ko vakayagataki. Ia ko na onika ko caka qo. Right. Dua qo Kalipeno. Au sa nanuma sara dua noqu friend, keirau se vuli vata, na yacana o Kalipeno. A rai vaqarai beka so na yaca, sa qai kau mai dua na ka boi vinaka me rau veiyacani. Okay. Koya biu toka qori o koya, qori na yacana, vanua e laurai toka kina o koya. Kune vakalevu na vanua koya lako tiko kina veitalanoa. Afghanistan, Iran, Lebanon, e? Mai Turkey, bula tiko kina kau qo. Tukuna o koya, kau mai ya. Ko qo me vakayagataki. All right. Vatu qo ra kena drega o koya. Ya na mataqali rairai ni vunikau. Me rai kau mai kina o koya. Okay? Sa qai tiko na drega dina. Qori na vunikau e kau tiko mai kina o koya, na vata tale tu ga qo na kena irairai. Dui tu na ratou properties o ratou. Okay, rogoca. Koya qo, koya kauta mai o cei? O ratou na tamata vuku. A taura? Gauna ratou mai raici Jisu kina o ratou na tamata vuku, o ratou kauta tiko mai ya, ko na drega ya. Ko na drega dina ya, ko qo. Ena ratou mai raici Jisu, ko ratou mai, ratou vakamuria mo ratou. Me ratou mai raica na gone. Ratou kauta tiko mai ya. A taura? Vaka me ratou qai mai cabora rawa tiko o ratou. Vei cei? Vei bete. O gone lailai qori ko na yaco me noda bete. Me ratou sa kauta rawa tiko mai e dua na ka ko me na vakacabora o koya ena vukuda. Okay. Na masima ko tou veitalanoataka tiko qori. Raica na masima, tukuna vaqo ratou vakamasimataka. E masima ni veiyalayalati ni nomu Kalou. Kua ni vakama e dua na isoro kevaka e se bera ni vakamasima. Vakamasimataki rawa. A na vuna tukuna tiko ni vaqo na iVola Tabu vei kedaru. Kemudou na masima kei cei? Kei vuravura. Kedaru sa mai masima, o kedaru tale ga me daru cabora na yagodaru me cava? Me madrali bula. A taura, kevaka e isoro nodaru bula, ia me cava? Me vakamasima tale ga. E koya dua ratou me so dua ka vaqo, so dua ga na, se dradra luko iko. Okay, set. E veiyalayalati caka na masima, tukuni vaqo, qori e veiyalayalati tawamudu. Okay, raica ni tukuna na Kalou. Vakamasimataka na ka boi vinaka. Na ka via tukuna na Kalou vei ira. Qo e veiyalayalati tawamudu ena mata i Jiova. E dusi tiko oqo o koya, ni sa vakamasimataki oqo e veiyalayalati tawamudu, via tukuna o koya na ka dina o koya na qai yaco mai, ia e veiyalayalati tawamudu. Ka taura? Continue, waqa tiko ga na buka, tawa tiko ga na wai. Madrai sa tu tu ga, continual bread. Na waqa buka oqo, na cina oqo, me waqa tikotiko ga. Waqa tikotiko ga na ka boi vinaka. E continue tiko ga. Ni biu na masima na ka boi vinaka oqo, tukuna vaqo o koya. Qori e cava? Tawamudu. Ena mata ni Kalou. Kena ibalebale sa rawa ni tukuna vei kedaru. O koya e matataki koya na ka boi vinaka. Ni sa vakamasima, e tukuna vei kedaru. E sega ni oti ga mai mudu koso. Daru qai lewai kedaru. E tukuna o koya. E veiyalayalati tawamudu ni sa vakamasima. Me yacova na kena mai sogo na katuba ni loloma. Ena vakadeitaka vei iko. Ni vauci na Kalou ena nona veiyalayalati. Ni sa vakamasimataki. Ni na wawa na Kalou me waraki iko tiko. Ka na sega ni tukuna vaka o koya, okay, day off mada nikua. Day off mada nikua na ka boi vinaka. Sa day off ga nikua, qai yakavi sara ga oqo na vakarau cavuka kina na icegu nei Radini. Oti ya na gauna sara ga via masu kina Radini, kere ka, sa cavuka na cava? E? O, sa sega ni dua na ka boi vinaka me salavata kina na nona masu ni vakatutusa. Ke bale i vei ya, a sega ni matataki o koya. O, kila o Radini sega, sega ni vinakata o Radini me donuya na nona gauna me sa cavuka na cava. Okay, biligi mai liu o Ben, Ben Matairavula. Vakarau cavuka sara tu ga na icegu vei Ben Matairavula, sa qai via kerekere o koya. Ei, qai gauna ya sa cava? Holiday o ratou, day off, day off. Sa i vei o kedaru? So, vakadeitaka na Kalou me tukuna vei kedaru. Na nona vakamuri keda vakamalua na veiyalayalati tawamudu. Me kubou tiko ga na ka boi vinaka oqo. Just in case. E takosovi iko mate ni lakolako oqo. Yaloyalo ni Kalou cava kedaru raica? Sitakite. Dau loloma. Dau loloma. Vakamuri e dau vosavosa vakadede. Na sitakite na kena dra e turu vakamalua. Sega ni tu, turu, turu, e? Sega. Turu sara tu vakamalua, sa qai bibi sobu, sa qai cavuka. A mai tekivu tale tu e dua. Nona yalo rawarawa na Kalou me lako vata kei keda, karua ni maile. Ni tukuna o koya vakamasimataki, kila o cei e vesuki ya? Na Kalou e vauci koya ga mai ena nona veiyalayalati. E tukuna o koya vei kedaru, e tawamudu qori. Au na nanuma tiko au. Masima. Masima, ni o raica tale ga na gone ka kina, keitou sa veitalanoataka. Kila, na gone vakamasimataki kina e dua na gone ni sucu. Musu na vicovico na gauna ya. O koya e wainimate. A taura. Kena ibalebale ni tiko na ka boi vinaka me tukuna vei iko. Na nomu masumasu yani, se mavoa cava e tiko. Kubou na ka boi vinaka, e salavata kei na masima. Sega wale ga ni boi vinaka kina, baleta na mavoa ko sa vuvu ca qori sa dau boi. E? Dua na gauna au a lako i Qamea. Na koro nei neitou na mai Dreketi. Baleta ni au kai Upare. Keitou kai Vika, au lako sara au lai cocoko vakadua na tavalequ Radini. O yau qai sega ni kila tu o yau na irairai ni vai. Au se bera mada ni raica dina dua na vai. Na vai ga ko dau davo tiko i wai. Au noqu cocoko tiko ga yani o yau. Au sega ni kila au qai butuka e dua. Noqu butuka e dua ya qai namuraka na yavaqu. Voleka sara ga ni au liu. Tou sega, keimami sa mai kana tiko na baravi mai Qamea vata na duru lotu. Au sa oti ga au veireki tiko. Vesu tu na yavaqu. Tamani mavoa levu tiko yavaqu. Au sa qai veireki tiko yau. A vaka sara mai qo ratou na qase, cava? Dua na ka iko boica tiko? Io, e cava? Tou boica tiko dua na ka. Tou vaqo o koya, sega mai dua vei keitou qori. Qori o iko ga na yavamu. Boica na yavamu. Sa qai boi, na iboica ni cava? Ni yavaqu. Tou ka qori sa lesu tiko mai na weli gaga, na gaga ni vai koya. Okay, ko tukuna tiko ya. Sa na vuvu ca na mavoa boi ca. Masima, e cava? E vukea me mamaca, ka na iboi ia mai na iboi vinaka. Koya e vakarautaka na Kalou me tiko i loma. Koya sa na dusi tiko mai kei na gauna e basika mai kina, o koya e matataki koya tiko. Okay. Rogoca, kevaka e talairawarawa na tamata, na masima qori e kauta mai vua na vinaka. Tovolea me murimuri lomana, e cava? Qai dau tukuna o ratou, ra qai dau taura na masima, qai kaburaki na dela ni qele. Sa sivia tale na masima, sa sega ni lai cava, bula rawa kina e dua na ka. Kena ibalebale sa rui tukuna vei kedatou, ciqoma na isoro oqo vakamasima, o na bula ka vinaka kina o iko. Tovolea mo via biliga mo muria nomu gaunisala, drau sota. Sigavuya. Ira na Isireli lako tiko mai, ira na Ijipita cici muri mai. Dua ga na duru o. Buto tiko ratou i sana qo. Lai duru bukawaqa na bogi, buto tiko ratou i sana qo, rarama tiko ratou i sana qo. Dua ga na gaunisala veitakosotaki kina na Kalou, takoso ga mai na Wasa Damudamu. Na Wasa Damudamu vata ga ra takosova na Isireli me ra bula. Wasa Damudamu vata ga me buluti ira na cava, na meca. A taura. Na katuba vata ga ena waqa nei Noa. E sogoti Noa kei na nona matavuvale me maroroi iratou e loma ni waqa. Katuba vata ga ena gauna e tasogo kina. E cava? Ratou yali kina na tiko i tuba. Na siga e lesu mai kina o Jisu, na voqa ni davui vata ga kei na iserau ni Kalou. Koya na lako vata mai na siga oya, era tu cake kina na mate. Na iserau vata tale ga era na mate kina o ira e cava? Tamata ivalavala ca era bula tiko. Na vatu vata ga ko ra cata na mata ni vale, yaca me vakadia na tutu ni vale, butu kina o ira vakabauta era bula. Vei ira na talaidredre, na vatu vata ga era tarabe ra bale kina o ira. So, biu tiko tu dua na vanua, lewai iko. Ko tukuna tiko ka lewai iko. Iko ciqoma nomu vinaka, iko via muria na lomamu, drau sota. Koya ko tukuni tiko ke, tou sa lako, tou tara tiko mai na bogi. Sa i Karisito keitou sa boi vinaka kina ena mata ni Kalou. A taura. Sega wale ga ni o mai boi vinaka ena vuku i Karisito. Nanuma e vakamasima tu. Ke tu na mavoa ni bula, na iboi e lako mai qori, e lako vata mai na masima. E vukea tale tiko ga na nomu cava, na nomu bula, na mavoa kei na yaluma dau tarai keda. Ke sega ni vinaka tiko na noda veimaliwai mai vale, vanua ni cakacaka, na isoqosoqo lotu. Nanuma vinaka, sa vakacabora na Kalou na iyaloyalo oqo, na ka boi vinaka e vakamasima. Nomu masu tiko iko, sega wale ga ni o masulaki iko me favour-taki iko taudua ga na Kalou. Na masu ya ena vukudra tale eso. E sega ni savasava se vinaka tiko na nomu veimaliwai. Nanuma na ka tukuna iVola Tabu, maroroi iko mo vinaka tiko. Na cabora nomu masu, masulaki ira, ena lai vinaka kina o ira. Ia e levu na vinaka e kauta mai vei iko ni tasere kina na lomamu ka savasava na nomu rai ena vuku ni ka sa cakava tiko na Kalou. Okay. Rogoca na ka vata ga, na ka boi vinaka vata ga oqo, e boiboi veivakamatei me ra cava? Me ra mate kina eso. Ia e boiboi veivakabulai me ra bula kina eso tale. Saki, kedaru cava, boiboi cava? Boiboi veivakamatei se boiboi veivakabulai? Okay, ai tiko o Saki, o Saki, o Saki, o kila, Radini, tukuna Radini, tukuna nomu iko ko na boiboi veivakamatei. Ha? Okay. Okay, eso, so na ka me rawa ni da yadrava tiko, rogoca. E sega ni ka me vuki tu kina tutu ni vunau. E? Oi, sa rui levu tiko na ka, o keda qo, rogoca. Na ka kedaru cakava na isoqosoqo lotu. Kakua ni o cakava ni ra rai tiko na lewe ni lotu. Kakua ni cakava. Ei, qarauna noda tauivukivuki. Qarauna noda ka vaqo. Baleta ira tamata vakararai tiko. Forget them. Dou kaya vaqo. Forget the people around you. Na ka iko cakava, iko sega ni cakava vei ira. Qo e nomu cava? E nomu lotu vua na Kalou. Iko na vakacabora vua na Kalou na ka vinaka taudua. Iko na cabora vua na Kalou. O ira na tamata ko tiko qori, automatically ga, vosota na vosa vavalagi ya, o ira na qai raica ga mai na ka vinaka iko cakava tiko vua na Kalou. Ke iko cakava tiko vei iratou dua na ka vinaka, iko mata me ratou kama, iko na lai oca. E? Gauna ga ratou yali kina ratou, vakaveitalia. Okay, a so na ka meda nanuma tiko. E? Okay, raica qo na Efeso ko tou a wilika tiko mai na bogi. Okay? Na ko na ka boi vinaka qo. E madrali ka isoro. Karisito vata ga qo, koya cava? Yaco me ka boi vinaka. A taura? Na buka vata ga e qaqi kina na isoro i sana ya. Na qili soti ga ni buka ya e qaqi kina o koya qo. Na Kalou e tauca nona cudru ki na isoro ya. Na Kalou e tauca tale ga na buka waqa vata ga ya ki na ka boi vinaka qo. Ena vukudaru tiko ga. Ya na vuna tukuna kina o koya, kua ni dua na ka boi vinaka tani, kua tale ga ni dua na buka waqa tani, na strange fire, me vagataki. Koya tale ga me qaqiraka tale ga na falawa. Koya me mai cava? Koya me caka kina na madrai sa tutu ga. Buka tale vata ga ya me waqa kina na tutu ni cina qo. The same fire. Okay. E via tukuna tiko vei kedaru, yadra, yadra. The plan of salvation sa talanoataki tiko i ke. Dau levu na gauna tou dau study taka ga na vale tabu, tou qai droinitaka ga dua na cross, e? O, a cross qo, tou vaqo. Oti sara tale ga na cross. Let's get deeper. Vakaraica na cava e tukuna na Kalou vei iko. Okay. Qori icabocabo ni ka bau vinaka tou sa mai raica tiko. Ratou sa na waki vata na vaqo. Tukiraki vakavinaka, vakamasima. Cabori sana qo. Sa dusi tiko mai kei na ka na cakava o Jisu nikua. Ena tikotiko vakaturaga ena vuku ni nodaru bula. Okay. Nona qaqa ni masu. Okay, so na gauna ko dau holiday, Saki? Sega. Sega. Na cava na vuna iko nanuma kina ni sega ni holiday o koya? I vei sa tukuna vei iko ni o koya na sega ni holiday? Se day off? Na vosa cava? Ko sa vauci koya oti na veiyalayalati mai masima. Na sa vauci koya oti na veiyalayalati ni masima ya. Vata kei na buka ya. Na qilo i so ya me cava? Kakua ni boko. Me waqa tikotiko ga. Intercession qo, ena sega vakadua ni mudu me yacova na gauna sa kaya kina o koya, okay, sa rauta i ke. Qai dua qai vaqara yani na ka bau vinaka ya sa cava? Sa yali na ka bau vinaka. That's the end. Ni tukuni tiko na sogo ni katuba ni loloma, e sogo na katuba ni loloma. Baleta ni ko qai via nuitaka na isoro, koya e waqa tiko ena buka cava? Koya e kakua ni boko, me waqa tiko ga na gauna qo. Ni tukuna o koya me kua ni boko na qilo i so, na buka. Mani cabocabo ni soro kama, baleta tiko ya. Na isoro e biu ga na mataka lailai, kama tu na loma ni siga levu ya. Kama tu vakamalua. Lai cabori tale na isoro ni yakavi. So na gauna se vo tu ga na kena sui. E? Tukuna ira dau taki tale mai na kena sui. Biu tani vaqo, biu na qilo i so, biu tale so na buka i cake. Tuva vinaka tale i cake na cava? Na isoro, kama tale yani ko na vovo ni soro. Kena ibalebale, na isoro ni valavala ca e waqa toka i ke, e sega vakadua ni yali ena siga levu ya, e? Bogi taucoko e waqawaqa tu ga, e kama tu vakamalua na isoro me kavataki ira tiko na tamata. Nikua na isoro ya, koya se tiko, koya e vakaraitaka tiko na nona dra ke kavataki kedatou tiko mai na gauna ya qo me yacova na kena iotioti. Waqa tiko ga na buka ya. Ka boi vinaka, na sega ni boko tale ga na kena qilo i so, na waqa tiko ga me kubou tiko ga na ka boi vinaka. Ya na ka dau veitalanoataka tiko. Okay. Tou sa vakarau mai tinia tale, tou sa vakarau sobu tale mai na nodatou yalayala ya. Ka boi vinaka o cei? O Karisito ga. Alright. Iperiu 7:26. Sa tukuni tiko mai na isoro oqo me cava? Me tawa, me tawa ca. A taura? Ni o raica mai na ivakamacala ni ka boi vinaka o ratou tukuna ya, me kakua ni dua na ka ca tiko kina, undefiled. Okay, o cei tale ya? Koya tiko ga. Tou tosoya, tukuni vaqo me savasava. Gauna vakamasimataki kina e holy o koya. E savasava. Keda sa raica mai tiko ni Vola Tabu tou tara mai cake. Cava oqo? Tukuna o koya, koya tale ga lako tiko mai oqo, Iperiu 7:26, e savasava. Holy, harmless, undefiled. Koya na mai matataki kedatou, koya dusi koya tiko mai na ka boi vinaka oqo. Koya na vanua ko kedaru taubale mai kina na vakabauta. Daru duri ke, isa, lai o yau. Au keu sasaga yani oqo, na noqu sasaga e sega ni rawa. Na noqu vakanuinui sa toka i kea. O yau meu cakava ga na ka e tukuna o koya meu cakava. Meu maroroi kina veiyalayalati tiko. Au sega ni cakava meu rade sara e liu. Au cakava meu vuni tiko yani dakuna. E? Koya me ologi au o koya. Okay. E perfume, e ka boi vinaka, keitou sa raica. Sa i Karisito, keitou sa cava? Boi vinaka kina. E? Kena ibalebale, kedaru toso yani, kedaru laurai. Kedaru boici mai loma ya, sega. E sega. O tukuna na nodaru qaqa ni masu o Jisu. Era vuna da dau masu kina. Keimami kerea na veika kece ga oqo ena vuku i cei? I Jisu. E biligi tale ni liu o koya. O Jisu, koya na ka boi vinaka oqo. Ke lako tu e nona navi. Miniti ga noqu via toso yani vata kei na noqu wacaraki levu i tuba, e. Mate, a mate. Okay, rogoca. Perpetual, me vaka na buka ni ka boi vinaka ya. E waqa tiko ga, e kubou tiko ga. Na cagi ya e curuma tiko ga na loma ni loqi tabu. Loqi tabu, loqi tabu sara, e tawana tiko ga na ka boi vinaka. Na nodra masumasu na tamata yalosavasava. E nodra masumasu, era masu tiko ni ra nuitaki cei? I Jisu, o koya na ka boi vinaka. Tukuni tiko i ke. O ira oqo sa rawarawa kina vua me vakabulai ira sara era sa lako mai vua na Kalou ena vukuna. Ni sa cava? Bula tiko ga, na tikotiko ga ko tou raica mai ya, e se tiko ga oqo. Bula tiko ga ko koya me cava? Masulaki ira. O koya tiko ga na ka boi vinaka ya. Lako cake yani, o yau ravi ga ni dakuna. E, Jisu, o yau qo, au kerekere, au sa. E, okay, na vi said. E? Kolosa 4:2, qai tukuna o koya, dou masu cava? Dou masu tiko ga, baleta o koya e bula tiko ga me masulaki keda. E sega ni dua na holiday, sega ni dua na day off, sega ni dua na sick leave, sega ni dua na sick leave without sick sheet. Sega ni dua na gauna yali ga vakasauri, AWOL, absent without official leave. Dua na kena totoni. Sega. Koya e bula tiko ga. E tiko ga i kea o koya, baleta mai na vale tabu sa tukuni me waqa tiko ga. Madrai me tiko ga. Cina waqa tiko ga. Na wai i tuba tawa tiko ga. Qilo iso mai na icabocabo ni soro kama me waqa tiko ga. So you can be rest assured. Na gauna iko torovi koya yani kina na gaunisala qo, o koya e tiko ga. Sa vakamacalataki tiko na plan of salvation. Anytime, anywhere, for anyone. Se cava ga na ituvaki ni bula iko lako mai kina. Is there. Koya qo au tukuna, kakua ni o leqataka tiko o iko na levu na ca lako tiko vaqo. Ole, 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 sa caka mai na ka ni COVID qo. Ka ni COVID qo, na wainimate qo ratou bulia mai o Nabuka, o Ben, o Saki, e? Me rawa ni mate kina o ratou keitou. Sa qai o raici ratou tu vakaca. Mavoa o ratou Bill Gates, o ratou na lala ya. A lako na kena veitalanoa na internet. Sa lai ca kina na lomada, vakasausau toka o Setani. Na cava o lai leqataka kina ya? Iko leqataka ga o koya qo. Vakaraici Jisu tiko. A toro Saki? Amen. Amen. Ei, a rairai tu ga i ke. Tiko ga o koya. Okay. E ca ka boi vinaka qo, qo na gauna nei Sakaraia. Kilai Sakaraia? O tu nona galu mada cava? Sakaraia? Na gauna lako kina qo, koya qai tukuni vei koya ni na dua na luvena mo yacana o Joni. E yaco tiko na gauna cava qo? Raica qo, Luke wase 1, tikina e 5. Raica, lako sobu qo. Tamata qo kena ivakamacala e sega ni cala. Okay. Ke sega ni cala sa dodonu o koya. Sega, rogoca qo. Sa yaco ni sa ia tiko ko koya na cakacaka vakabete ena mata ni Kalou, qo na icabocabo ni soro kama ena mata i Jiova. Na cabocabo ni soro, na cabocabo ni ka boi vinaka ena mata i Jiova, na yacana tou raica. E toka qo, ena mata i Jiova, ena mata ni Kalou. Ena vuku ni nona matabete. Me vaka na ivalavala ni cakacaka vakamatabete. Lutu na vakawiri madigi, sa qai digitaki o ratou na mataka ni siga ya. O ratou me ratou na vakama na ka boi vinaka. Nona lako sara ga koya na nona itavi me vakama na ka boi vinaka. Ko na va na drega kamikamica na kena iboi, tukilaki sa vakamasima qai biu va na qilo iso, koya waqa tiko ga na qilo iso. E kau mai na cabocabo ni soro, kama ko tiko i tuba. Ko me kakua ni boko na kena buka. Koya sa tara tale tu ga na lewe ni soro, koya vakamai tiko i tuba. A tou ra qai lako cake na masu ya, sa lako tiko qo na ka koya toka mai va na qilo na buka mai tuba. Okay. E tukuni vaqo. Sa nona itavi me vakama na ka boi vinaka ni sa curu ki na vale ni soro ni Turaga. Qo na gauna e cava ra cakava tiko na tamata. Ko ira kece ga na tamata era sa lewe vuqa, era sa tu e tautuba ka masu ni sa kama tiko na ka boi vinaka. Sa rai sara tiko mai ira e liu. E? Masu tiko ga. Sa qai rairai vua na agilosi ni Turaga ena yasa ni cabocabo ni ka boi vinaka. Cava sa qai tukuna vei koya? Sa rogoci na nomu masu. Baleta ni mai vakacabora o koya na ka boi vinaka, nodra masumasu na tamata yalosavasava. Na ka boi vinaka oqo e dusi cei tiko? E dusi Jisu, o koya sa na tiko ga me masulaki keda. Sa rogoci na nomu masu. Sa na dua na luvemu tagane. Mo vakayacani koya ko Joni. Au koto wale ga mai qo me ratou raica na gauna e curu tiko kina na veitalanoa qo. Okay, na masu kei na Yalo Tabu, na Yalo Tabu na lako mai o koya me vukei iko ga o koya. Ena nomu kila na ka mo cakava, na ivakarau ni nomu masu, na nomu approach taki koya na Kalou. Okay? Ko tale me vakilakila, ko tukuna o koya na masulaki keda tiko ena vutugu koya cava? Koya sega ni cavuti rawa. In line o koya, koya align taki koya ga i ke. Sega ni dua na ka vou. Na plan of salvation, nodaru vakabulai sa design taki oti tu loma ni vale tabu. Okay, tou sa raica qori Same 141, tikina e 1 kei na 2. I Jiova, au sa tagi vei kemuni, mo ni kusarawa mai vei au. Mo ni vakatudaligamuni niu sa tagi vei kemuni. Cava tukuna o koya? Me tikotiko ga e matamuni na noqu masu, me vaka na imadrali boi vinaka. Oh yes. Na imadrali boi vinaka e se tikotiko ga. E o Jisu ena itikotiko vakaturaga. Sega ni sick leave, sega ni day off, sega ni gade mada me AWOL. Koya e tikotiko ga. Nomu torovi koya mai ena doudou. O koya tiko i kea me tavaki iko. E? All right. Na kubou dina, koya lako tiko ya. Okay, era sa qarava matua na nodra ivakavuvuli ni apositolo kei na veilomani. Oti sa qai caka na cava? Dovi madrai, ko tou a tara tiko mai na gone ni kana madrai ya. E? Tilavi ira tu ga na rarama. Right. Kei na cava? Kei na masumasu. A ka boi vinaka me cabori. Okaladi. Ke yaco na noda raica na ivakavuvuli vakaivolatabu e biuta na Kalou, ke tiki ni noda bula mai Okaladi na veilomani. Nanuma, na veilomani, sega ni tukuna vaqo o koya, ka tiki ni bula mai Okaladi na loloma. Kila na cava ni tukuna loloma, e rawa ni dua ga, e? O Nabuka ga, levu nona loloma vei Ben. Sa koto koya. Sega, tukuna vaqo, veilomani. O Nabuka lomani Ben Matairavula vakalevu. O Ben Matairavula e lomani Nabuka tale ga vakalevu. Rau sa na kila tiko ga rau cava rau veilomalomani kina. Dau veireguci na cava? Na loloma. Okay. Veilomani. Qai cava? Dovi madrai. Kei na masumasu. Tou raica na vakasama qo, qo na vakasama tiko loma ni cava? Qo na vakasama tiko mai loma ni Vola Tabu. Ko tou vakamuria tiko mai, Efeso 6:18. Dou masu tiko ga ena masumasu kece ga, kei na dau kerekere ena Yalo Tabu. E yadrava tiko kina ena gumatua kece kei na dau kerekere ena vukudra kece ga na tamata cava? Na tamata lotu. Ni sa tukuni vukudra kece ga, dou rogoca vakavinaka. Masulaki ira nomu gang, masulaki ira tale ga, sega ni donu tiko vei ira nomu rai. Nanuma na ka au tukuna, ni o masulaki ira, sega ni dodonu tiko na nomu rai me baleti ira, sega ni vinaka tiko nomuni veiwekani. Na imatai ni tamata ena vakavinakataki ena masu ya, o cei? O La sara ga e masu ya. Ena tasera na lomana. Na wale turaga. Na gauna iko sa vinaka kina, iko qai dodoka, vukei ira tale. Vakasamataka dua na isoqosoqo lotu. E? Kevaka sa noda bula kece na isoqosoqo lotu qori. Cakava o Saki, cakava o Nacani, cakava o Ratu Mataiwai, cakava, e? O ni cakava kece. Cakava o Ravatu, e? Ia dua na yaca beka tiko e Ravatu, okay. Cakava kece, ni sota. O, vakacava ya? Cava sa na yaco? Veilomani. Ia ni sa na toso cake, sa na yaco na cava? Veilomalomani. O ni na dovi madrai. Siga Tabu ni sa na vinakata mo ni dabe vata ga mo ni kana vata. Sa na sega ni dua vei cici na nodratou vale. Me ratou lai kana ga o koya vata kei ratou lai vica na mata tikite. Sa na kaukauwa e dua na ka na dreti kemuni vata i loma. Baleta na masumasu ya, na ka boi vinaka. E dua vata ga ko na ulogi kemuni kece tiko. Alright. Roma 12:2, dou reki ena ivakanuinui, vosota na ka rarawa, dou ia tiko ga na cava? Na masu. Vale tabu sega vakadua ni lala, kubou tiko ga na ka boi vinaka, e? Tukuna kina o koya, sa vale ni masu na noqu cava? Na noqu vale. E vale ni masu noqu vale na yagomu, o iko. Qo me bula ni tamata dau cava? Dau masu, dau caka tiko kena masu. Masu tiko kina o cei? O Navi mada ga i liu. Saki, vale ni masu ya, ni vale tabu o Saki. E vale tiko mada ga ni masu, dau masu tiko kina o Saki. Sa qai da kumukumuni vata mai na veivale tabu qo, me da mai fomtaka na isoqosoqo lotu, na isoqosoqo ni cava? Ni veivale tabu. Yadudua, o da tiko qo. Era sa masu ka qo, masu ka, o, yaco mai ke sa qai cava? Kubou ga vakalevu na ka boi vinaka. Sega wale ga ni lai vinaka kina o ira i tuba, matai ni soqosoqo ena vinaka kina. Na isoqosoqo lotu mai Okaladi vakaviti. Kei na veisoqosoqo lotu tale era sema tiko mai. Ni sa solegi kemuni kece na ka boi vinaka. Sa tasere na loma ni tamata. O ni sa turaga, marama loma vinaka. O ni veilomalomani. O ni na veidovi. Tagi nei Saki. O tagi o Saki, o tagi kaila ga o Saki. Ei! A wai ni matana e tasova vei Nacani. Amen. Colacola bibi e colata o Saki. Vakalairoro toka o Meki. Vakila toka na bibi ni cava? Vata ni rau veitacini. Rau sema vata. Mavoa o Saki, dradra o Vasu. Me qai kila tu o Saki na gauna sa bula vinaka kina. Isa. O Vasu, a vakila sara ga o koya na mosi dina ya. E taura o koya na noqu mavoa me nona mavoa. Dodo mai kina o koya me cava? Nanuma na iyaloyalo ni soqosoqo lotu. Nanuma na noda bula vakatamata yadua. Ena sega tale ni dua na levu ni tukituki me tukilaka na nomuni qavokavoka. Sa na tovure ga mai ka dina na bula vakalotu ya. Sa sega tale tiko na veivakananumi. Tou na qai mai raica na vakasama oqo ni tou sa na yaco na loma ni kato sa na dua. Okay? Na toso tale kina na nomu kila na vale tabu o iko vakatamata yadua. Tou na toso tale. Okay. Ka oqo sa tukuni tiko oqo, e? E vale ni cava? Ni masu ni tamata kece ga. Ira kai tani era torovi Jiova, kakua ni ra kaya, ena vakatawasei au tani sara ko Jiova mai vei ira na nona tamata. E? Okay. Cava tukuna o koya? Kau na solia me nodra na noqu vale, e noqu vale, noqu lomanibai, e? Lako tiko vei ira oqo. Au sa na takosova tiko oqo na vuku ni datou gauna. Ko ira na kai tani era sa torovi Jiova, na torovi koya, na gaunisala tou vakamuria tiko oqo, me ra qaravi koya. The way of approach tou sa lako cake tiko. Na vakasama ni rua na gaunisala oqo, oqo sega ni vakasama toka vakadua i kea. Sega, vakasama oqo e lako tiko ga. Ka lomana na yaca i Jiova me ra nona tamata, ka ra dui vakatabua ena siga tabu, e? Kua ni vakacacana na veiyalayalati, raica oqo. E tukuna vaqo o koya, au na kauti ira mai ki na noqu ulunivanua tabu, ka vakamarautaki ira ena noqu vale ni masu. A taura, a nodra isoro kama, i vei oqo, i tuba. Tabotabo ni soro ya. Kei na nodra imadrali, ena vakadonui na noqu icabocabo ni, vakadonui ena noqu icabocabo ni soro, ni na vakatokai na noqu vale me nodra vale ni cava? Masu na tamata kece ga. Ka boi vinaka. Sa Jisu kece ga, Jisu. E? Okay. Ena raica na vakasama oqo, e sega ni tukuni vaqo, dua tani vei iratou ya, dua tani vei iratou oqo. Sega, e dua ga na kena ivakarau vua na iTaukei kei na kai tani sa tiko vulagi ena kemudou maliwa. O mani o talatala soqosoqo lotu, o duru ni lotu, o liuliu ni tabana cava ga, se o Taniela Foyakau vata kei Manasa, rau na vuniwai rau tiko qori mai Okaladi, dua vuniwai ni cava rau Morisia, dua vuniwai ni cagi. E? Keitou sa lesia tiko na yacadrau, dua vuniwai ni cagi. Okay. A taura, e dua ga na kena ivakarau vei rau. Ke toso mo Meki, tautauvata ga na ka e apply taki vei Meki, apply vei Saki. Tukuna na Kalou ke, e dua ga na kena ivakarau. Rogoca vinaka sara tiko. Kua ni tukuna vaqo, kemudou duru ni lotu, iko susu na lotu, kemudou lotu makawa, orai, orai. Vaka ratou dau kaya so vei keitou, e? Dua na gauna keitou vakayacani tu, keitou oqo, e au vata kei ira noqu mata gang, keitou na China vakadreu. Ratou tale dua na mata gang, ratou na China dreu i vuna. Sa qai tarogi, cava, ei. A qai vakamacalataki, oi, na China dreu i vuna, ya ko ira sucu i loma qo, vica na itabatamata ra qai sucu mai sa ra liwa tiko ni lotu qo. Ira qo ra China dreu i vuna, dau duatani tu ga kena ikanakana. E kamikamica, e kana vinaka e. Okay. Io, ko vakadreu, ko fositaki me dreu vanakisi. Qo ro kemudou ko dou kalawa mai tu. E, na tei sega soti dou vinaka toka. E, na veitalanoa, e. A tei sa qai bulia au dua na yasana me marau kina o ratou neitou gang. Sa kaya, ia dina. E kamikamica, gauna ga dreu kina kamikamica. Io, taura mai qori, ko dreu i vuna, taura mai ko vakadreu nakisi. Biuti rau toka dela ni teveli, tou sorova na cawiri. Oti dua na macawa mai raici rau, sa ki cava sa na yaco? Dua vei rau sa na via cava? Qo na veitalanoa ga i tuba. Ko e dreu i vuna, sa ra totolo me dada. Io, koya me vakadreu. Solia vei koya na gauna. Ena qai dreu vakamalua tiko koya. Gauna me sa via lai bota mai kina, sa na qai tekivu solia o koya na cava? Na kamikamica, io koya e dede. Au cakava wale ga na vakarau ni veivosaki me rawa ni. Kai la ratou kena vaka. Ia, raica. E sa rauta. O keitou na China vakadreu. Keitou na mai dede i ke. Kemudou na China dreu i vuna, na vakalailai, dua na lade, vakalailai, dua cava. Totolo kena kani kemudou na manumanu. E na veitalanoa wale ga cava. Sega na kau via kaya qo. E na veisamei wale ga. Baleta ni via caka tiko na cava. E? Ka veitukuni ke, ke o mani lotu vou, se o lotu makawa. Au susu i loma qo, se o susu mai na dua tale na mata vakabauta. Daru yaco mai na matavuvale ni Kalou. E dua ga na kena ivakarau. Vua na iTaukei kei na kai tani sa tiko vulagi ena kemudou maliwa. Same rule, same standard. Apply ga i sana, apply i sana. Ko mada na viavia va. A cava e tukuna? Baleta ni dua tiko na noda dautataro vei Tamada. O Jisu. Dautataro ena dra e tiko mai tuba ya. O koya tiko ga na beseni ya, wai ya. Koya tiko ga na cina qo, koya tiko ga na madrai, koya tiko ga na ka boi vinaka. Koya tubu qo. Ko ratou kece qo, ratou cava? Tiko, tiko ga. Continue tiko ratou. I ke, combo deal. Sa combo deal, o Jisu sa colata kece vakadua. Ko qo ra ka qo dau tukuna, taumada mo kila na itukutuku vinaka. You need to know the gospel. Na kena itukutuku taucoko, ni bera ni o qai raica na cava mo cakava. Koya e bulubulu noda ivalavala ca. Nodra tale ga na kai vuravura kece. Na veiwekani, qo gona. The way of praise, worship, and intercession. Torovi keda kina. Raica. Au kila ni so vei keda na vaqaqara tiko. Okay? Raica vinaka na vakasama oqo. Tou sa na vakarau curuma yani na siga tarava oqo na loma ni loqi tabu sara. Tou sa na irova na loma ni kato. Koya tiko kina na cava? Na vatu ni vunau, tiko kina na ivola vivigi, tiko kina na bowl mana, tiko kina na ititoko. Mai cava na gauna tou na qai tara kina na nodatou vuli Vola Tabu, tolu na siga, dua na macawa, na macawa ka tu mai. Tou sa na qai mai raica kina o kedatou na nodatou part. Cava na nomu itavi ena vuku ni ka sa cakava na Kalou. Sa vakaraitaka o koya na nona itavi. Na blueprint ni nona tuvatuva ni veivakabulai sa biuta o koya na loma ni vale tabu. Ka sa mai cakava o Jisu. Ka matanataka vei keda nikua. Ke noqu masu me vukei iko na Kalou. Raica kevaka tiko ke so vaqaqara, au sa kaya tiko. Tiko ke so yalolailai. Tiko ke so dredre me sereka tale so na bula e vesuka tiko. Vica na yabaki qo, au sega ni kila kemuni dau siwa tiko mai Niusiladi qo se sega. Au kila so vei kemuni a tiko ni Viti dau siwa. E? Ni o sa siwata mai na ika, o cava? O luvata mai na nomu bati ni siwa. Rawa ni vica na yabaki ni nomu bula. Rawa ni dua iko a coriti koya na nomu bati ni siwa. Iko se hook-taki koya tu ga qo, coriti koya tu ga qo na bati ni siwa ya. Iko se bera sereki koya. Tovolea na loloma ni Kalou. Praise, worship and intercession qo. Vagalalataka na lomamu. Release-taka. Ke so vei keda, sega mada ga ena gadreva, so vei keda e gadreva tiko me vosoti koya mada ga vakataki koya. Me baleta e so na digidigi cala e cakava ena nona bula. So na move ka cavu ikalawa e cala. Sa mai veivutunitaka tiko me kaya o koya, isa, kevaka e rawa wale ga meu rica na liga ni kaloko. Rogoca, qo koya na Kalou ni veivakurabuitaki. So na ka e yaco, sa yaco. Okay? Sa tasova na sucu, sega ni rawa ni lesu tale loma ni bilo. Kerea ga vua na Kalou me vukei iko na kaukauwa me qua na sucu qori, me kakua ni rova na lago. Ka na vakavuleqa tiko ga vei iko na nomu vakasama ena veiyabaki ko tiko matamu. Kerea vua na Kalou me vosoti iko mada ga. Kerea vua na Kalou me vakadeitaka na nomu vakasama. Solia na bolebole kei na vakacegu. A tiko, tiko ga, ko tou sarava tiko qori loma ni vale tabu. Waqa tiko ga. Tekivu na katuba, dola tiko ga, waqa tiko ga, tawa tiko ga na wai, waqa tiko ga na cina, madrai tiko ga i ke, tutu ga, cabocabo ni soro, cabocabo ni ka boi vinaka, me waqa tiko ga. Baleta ni bula tiko ga o Jisu me masulaki keda. Na vanua tou mai yaco kina. Lako noda veivalevale. So na gauna dau tiko so na duidui, baleta na duidui ni vanua eda susu kina. Sa rawa ni mai yaco tale ga na duidui ni noda vakabauta, e. Duidui ni ka da raica. Dua sa kalawa dua na yasana, dua sa kalawa dua na yasana. Rogoca, kevaka o vinakata taciqu, iko vakarorogo tiko nikua, me matata nomu digidigi ena ikalawa cava mo tara. Tovolea mo raici Jisu mada vakavinaka i liu. Ni o na raici Jisu, sa na matata vei iko na iyaloyalo kei Jisu. Iko na qai vakadeitaka i vei na vanua mo tu cake kina. Au via vakauqeti kemudou, kakua ni da dau vakaotia na noda gauna ena vakasamataka, oi, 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 o ratou ya qo na ka qo. Raica na ka basika mai qori, baleta qori, curu mai keri, lako mai sana qo. They are all informations. Ia na bula, na itukutuku e tavuki kina na bula, that brings transformation, e baleti Jisu. I'm not so concerned about the content ni veika eda vakila. Kevaka e rawa vei na content ni ka iko kila qori me kauta mai vei iko na Christ likeness, okay, then you're heading the right direction. Ko ni vakasosoga tu ga me levu na information via mai mocemoce toka yani. Vinaka vakalevu nomuni gauna bogi nikua. Vinaka vakalevu nomuni na lako ena qaqa, yalodei, nuidei. Na tikotiko ga, koya e dua ga na ulutaga vakataki koya. Era na loma ni vale tabu sa raica, na tiko, tiko, tiko ga, e? Tiko ga, tiko ga, tiko ga, tiko ga, yaco sara mai ke tiko ga. Cava e tukuna vei kedaru na Kalou? Sega ni hopeless nodaru kisi. tiko e dua na nodaru bete, matataki kedaru. Se cava na iboi ni mavoa, cava na mosimosi ni veika iko lako curuma, cava na vakatagedegede ni nomu yalolailai kei na datu, se cava na gu ni lomamu, na dede ni gauna, nomu vakasaqaqara, bera mo vakadeitaka i vei na vanua meu tu cake kina. Vakaraici Jisu. Koya vakatekivuna, ena sauma tale ga na nomu vakabauta. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa keimami veitalanoa kina nikua. Keimami raica na veitolo ni gaunisala kece keimami lakova tiko mai qo, na iyaloyalo ni vale tabu qo sa o kemuni kece ga. Keimami vakavinavinaka kina, keimami sa mai muri toka ga, keimami sa lili toka ga. Sa cecere dina ga na ka o ni cakava vei keimami. Au masu ena vukuna e dua e tiko nikua, e vakasaqaqara tiko na nona bula. Vukei koya me kilai kemuni vakavinaka. Ni vukei koya me serau na kemuni yaloyalo. Me vakadeitaka o koya i vei na vanua me tu cake kina. Vukei koya na Kalou me vakayacora e dua na digidigi me digidigi nona bula. De na veilecayaki tiko ga na nona vakasama. Sa yaco na gauna o ni sa tinia kina na cakacaka. Sa sogo na katuba ni loloma. Sa boko kina na buka ni veisorovaki. Sa mai yali kina na kubou oqo. Boi vinaka koya dau masulaki keimami tiko. Keimami sa masu ena vuku ni bula era tiko nikua. Ni vukei ira na Kalou me tekivu e dua na ilakolako vou ni nodra bula. Lakolako ena vauci ira vata ena veilomani kei na cakacaka vata. Ni ra vakaraici kemuni kei na ka o ni sa cakava ki na nodra bula vakatamata yadua. Vinaka vakalevu nomuni vosa vei keimami nikua. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu na tugana na nomuni vosa ki na loma i keimami. Me cina kina vei keimami ka me rarama ki na neimami gaunisala. Ni vakasukai keimami tiko ena nomuni loloma, keimami sa masu ena vukumuni Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, sa dua tale mada na noda masu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma, sega vakadua ni biuti keimami vakarawarawa. Vinaka vakalevu nomuni dau vakamuri keimami vakamalua. Vinaka vakalevu nomuni na sala vata kei keimami ena bogi nikua. Vinaka vakalevu nomuni na kauti keimami tale mai na gauna sa loku ka tarava keimami sota kina. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Vinaka vakalevu. Vei kemuni, Master Navi, au gusui keimami tiko na veiwekani keimami sema vata tiko mai ena yakavi nikua. Vei ira era sema tiko mai ena matavola, kei keimami, keimami sema tiko yani ena ivatavata ni Zoom. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena kena me veivakadeitaki tiko ki na neimami bula ni tukutuku. Kila sa macawa rua oti, io keimami, levu vei keimami, keimami veitalanoataka na ka ga keimami cakava, levu ga na gauna keimami tagi tiko ena gauna ni caka vuli tiko. Ni keimami raica neimami malumalumu, keimami raica tale ga na nona loloma na Kalou. E vinakata me veisau na bula. Me vaka e kaya na Joni wase 3 tikina e 16. Sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou. Solia kina na Luvena e dua bau ga, me ra kakua ni rusa, me ra rawata ga na bula tawamudu. Koya na veiwasei ko ni sa mai vakayacora, sa vakauti kemuni mai na Kalou, keimami vakabauta ena loma i keimami ni kauti kemuni mai na Kalou, me rawa ni keimami vakavulici, keimami vakadeitaki, me rawa ni toso na cakacaka ni Kalou. Ko gona na vukei keimami na veiwekani, au tauca tiko na neimami vosa ni vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi nikua. I kemuni tale ga na veiwekani ko ni sema tiko mai ena matavola kei na vatavata ni veitalanoa ena yakavi nikua, ena vukudratou na qase ni lotu mai vua na italatala kei iratou na veiliutaki tiko ni soqosoqo lotu vakaviti. Au gusui iratou tiko meu tauca na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Na nomuni solia nomuni gauna, ni vakatikitikitaka na nomuni gauna ena nomuni mai sema tiko vata kei keimami, na noda mai vulica tiko ka vuli tiko mai na vosa ni Kalou. Sa neimami qaqa ni masu ni na waqa tiko na cina, ni na sega ni boko, na waqa tiko ga na cina na noda dui bula ni mataka, na veivanua eda na lako kina, ni da na vakayagataki keda na Kalou me da nona tisaipeli dina o Jisu Karisito. Ka gona mani tiko, au solia tiko na neimami vosa ni vakavinavinaka vei kemuni, ka me nomuni na vakacegu kei na veivakalougatataki nona Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka keimami sa veisureti tale tiko ga na siga ni mataka, na gauna vata ga oqo, ena ivatavata vata ga eda sema tiko kina na yakavi nikua kei na matavola. Vinaka vakalevu.